en appliquant la deuxième loi de Newton. Donc, regardez, vous dites que voilà. La première question, donc vous serez avec moi. Dans un référentiel, donc dans un référentiel terrestre, voilà, terrestre, c'est posé, voilà, Galilien, c'est posé, Galilien. Le système S, bien le solide S est soumis à l'action de quoi? À l'action de P sans poids, voilà, sans poids. R, réaction du plomb, voilà, réaction du plomb. بلا ما نقسم هذا R هذا. C'est pas le frottement. Il a quand le frottement, donc je décompose هذا R en F plus Fn. ولكن ما نقدرش ما نديروش FM حيت كاينه غير هي فوالا R هي Fn dans ce cas. Voilà. ولكن R بزوج. R بزوج. R دابا R بزوج زعما R oui, R c'est toujours R est égal à Fn plus F. Voilà. Toujours. ولكن dans ce cas, on néglige la résistance, on néglige les frottements. Donc, ما كاينش le frottement, c'est-à-dire هاد petite F ما كاينش. Donc, R est égal à Fn. Voilà. شنو كاين عاوتاني؟ La force F. La force exercée par quoi? Exercée par le moteur. Voilà le moteur. Et on schématise les trois forces. نحاولوا نمثلوهم هذه trois forces. Donc P vers le bas, toujours vers le bas, orthogonal vers le bas. شنو عاوتاني كاين؟ كاين R perpendiculaire au plan. Voilà. R. شنو كاين عاوتاني؟ كاين F. Voilà. La force exercée par le moteur ou ce qu'on appelle la force motrice. Voilà. Il y a le frottement. C'est pour ça qu'on crée le frottement. F c'est mais le frottement, donc on applique la deuxième loi de Newton. Donc quoi? La deuxième loi de Newton. Voilà. La somme des forces extérieures est égale à la masse fois l'accélération de son centre d'inertie AG. P plus R plus F est égal à M fois l'accélération AG. Donc en projetant cette relation, suivant l'axe AX. Voilà l'axe AX. L'axe, l'origine vient le roi A. Voilà I واللاكس ما هو لاكس اكس يعني دائما تنسقطوا على ذاك لاكس اللي تتكون فيه لو موفمون ايغري الى احتاجينا الى كان شي كيسيون غنحتاجو اما جينيرالمون اون في لا بروجيكسيون سويفون لاكس دو موفمون لاكس اكس دونك بروجيتون ولا par projection suivant selon l'axe AX voilà donne. C'est la projection de P. Moins sinus. Oui, un des plans inclinés. Donc je rappelle qu'il y a un plan incliné. Donc c'est la projection de P. Px plus ou moins mg sinus alpha ou bien sinus bêta, ça dépend. Je me suis donc dans ce cas il y a bêta. Py moins généralement c'est moins mg cos bêta. ولا يمكن ندير بحال la projection بشويه ندير la projection ديال P selon l'axe des x voilà غادي نسطو دونك نديرو la projection de P suivant l'axe اللي تلف مثلا ولا نسى اذا يدير la projection غير بشويه
Voilà la projection. هذه تنقلبوا عليها هذه PX. La projection ديال P suivant l'axe des X. وهاد الموبيل شنو نسموها الموبيل؟ هي بيتا. دونك شنو غتعطينا؟ واش السين ولا الكوس؟ سين. دونك لا بروجيكسيون ديال بي واش بليس ولا موان؟ بليس. Voilà, إذا هاد الكور يعني orienté vers le bas ou bien PX et le même sens que l'axe des X. Donc maintenant MG 6 bêta. سموها بيتا نسموها بيتا سموها تيتا نسموها تيتا donc ça dépend على حسب l'exercice. La projection de R 0. La projection de F plus F. Voilà plus F est égal à M AX ou bien AG. علاش؟ لأن le mouvement se fait seulement sur l'axe AX, c'est-à-dire AY 0, AZ 0. Et par conséquent, AX est égal à AG. Donc, شنو اللي مطلوب في la question? C'est quoi? هنا غادي تقول لنا شنو مطلوب في l'équation. Montrer que l'accélération dV, c'est ça? AG. Donc on cherche AG. Donc si on cherche là M, donc là AG est égal à quoi? Est égal à G sinus bêta plus R. Voilà. يلا طبقتي مزيان داك لا لوا تقدر تخرج على داك الشيء اللي بغاو راه تلقاه 100%. الا بغاو ليكواسيون ديفيرونسيال غادي تعوض دي في سور دي تي غتسمى ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار لا فيتيس. فوالا بوني هذه ما قاش نحسبوا لا فالور ديالو. L'expression en appliquant la deuxième loi de Newton montre que l'accélération s'écrit sur la forme. Il y a des questions. Je vous rappelle que la projection, plan incliné, ممكن بلا ما نبقى نضيع الوقت في la projection, etc. نكون déjà حافظة. Donc la projection de P suivant X, MG sinus alpha ou la moins MG sinus alpha. إذا كان لو سوليد جينيرالمون إذا كان لو سوليد هابط كتكون بليس، إذا كان طالع كتكون موان. وبالنسبه لإيكغال ما محتاجينهاش. دونك بلا ما ندير لا بروجيكسيون سويفون إيكغال. وقتاش غندير لا بروجيكسيون سويفون إيكغال؟ هاد إيكغال هاد ها هو. يكون طالع؟ لا، شنو لا كيسيون غالبا اللي غطرح هنا باش انا غنحتاج ندير لا بروجيكسيون سويفون إيكغال. يكون جبدو شي فون سويفون لا. إلا كان كيحسب ليا مثلا R لانتونسيتي R. إلا طلبتكم تحسبوا لانتونسيتي R. و R ملي درنا لها لا بروجيكسيون سويفون إكس عطاتنا زيرو. غدير ديك الساعه لا بروجيكسيون سويفون إيكغال. ممكن نسجلوها كرومان هنا واخا ما مطلوباش في هاد ليكزارس. رومان la projection selon l'axe OY. Ça donne. ديروا لي البروجيكسيون ديال هذه سويفون إيكغال. La projection de P. شحال تعطينا؟ سويفون إيكغال. moins MG cos بيتا. حيت هاد لاكس راه ديبلاسابل ممكن ديبلاسي هاد لاكس إيكغال ممكن ديبلاسيه. هاكا. وإلا درتي لا بروجيكسيون ديال بي على إيكغال كيعطيك موان ام جي كوس بيتا. لا بروجيكسيون دو ار هي ار بليس ار. لا بروجيكسيون دو اف زيرو parce que f il est perpendiculaire à l'axe est égal à combien? M AY est égal à 0. علاش؟ لأن pas de mouvement suivant l'axe OY. إذا هنا ممكن مثلا يكون لا كيسيون ديتيرميني R. شحال تساوي R مثلا؟ R عطيها ام جي كوس بيتا. تيطرح السؤال تيقول لك مثلا déterminer l'intensité de la force exercée par le plan incliné. Donc ديك الساعة أنت ملي غدير لا بروجيكسيون سويفون X عطاتك 0 دو R غدير لا بروجيكسيون سويفون Y. بسرعة prenez la correction. تما درنا لهاد الشيء درنا 3 6 9 ولكن هنا درنا كيفاش زعما؟ لا على حسب داك اللي عطاونا شحال عطاونا تماك هذوك عطاونا 2 ياك 6 شحال تتقابلها؟
Alors 0,5, 1, 1,5. ماشي هنا 1 نو ما كايناش هنا 1 ما كايناش هنا 1 2 3 دونك هنا عطونا 0 هنا 1 جو بونس المهم واحد جوج نقاط مهمين هنا راه تكون ضروري واحد دو بوان بيان ديفيني. شنو النقاط هنا اللي كاينين؟ مثلا كاينه 0 0 وكاينه 2 6 فوالا. مثلا هاد اذا تختار هاد النقاط اللي هما باينين مزيان كاينه 2 9 و 0 0. واش يمكن نجبد من هاد لاكورب هذا؟ l'accélération ويمكن لي نجبد لا فيتاس انيسيال. شحال لا فيتاس انيسيال؟ زيرو. حيت هاد لاكورب بادي بزيرو مفهوم. اذا هنا يمكن من هنا نجبد لا فيتاس انيسيال هي بزيرو وممكن نجبد l'accélération. جو بونس لا دوزيام كيسيون. اذا ندوزو لا دوزيام كيسيون. سي كوا لا دوزيام كيسيون؟ La courbe de la figure 2 représente les variations de la vitesse instantanée Vg des centres d'énergie G en fonction du temps. En exploitant cette courbe, استغل هاد لا كورب وجبد منه. En exploitant هي استغل باستغلالك لهاد لا كورب. En exploitant cette courbe, trouver la valeur de l'accélération. Trouver la valeur de l'accélération. Donc, شنو تيمثل لي l'accélération? Oui. L'accélération. أنا غادي ندير هنايا. On sait que donc là on sait que l'accélération c'est quoi? C'est dvg sur dt. dvg sur dt. Donc, واش هي dv sur dt? dv sur dt. Mais la courbe c'est quoi? Représente quoi? La vitesse en fonction. Là, dv sur dt. La dérivée de 100 par rapport à ça. C'est là. اش مثل ندير دائما لا ديريفي ديال هذا par rapport à هذا. C'est quoi? dv La vitesse. sur dt. La pente. La pente. Voilà, représente la pente. Toujours. Mais dire la dérivée de ça, de y par rapport à x, c'est la pente de cette droite. Donc dv sur dt représente la pente. Représente la pente. C'est-à-dire quoi? La pente, c'est-à-dire le coefficient معامل موجه. Donc AG شحال يساوي لنا دابا هنا؟ AG هي دلتا في سور دلتا تي. ملي عندي لا كورب ممكن نبدل هاد دي في سور دي تي بار لا فارياسيون دو لا فيتاس بارابور او طون. دونك بحال هكا تعطينا هي في جوج موان في 1 ديفيزي بار تي 2 موان تي 1 وهادو غنجبدهم لا كورب. مثلا غادي ناخذ في 2 هي 9 موان 0 divisé par 2 moins 0. Voilà. Donc, AG représente la pente. La pente, c'est-à-dire le coefficient des vecteurs. Donc, ça donne combien l'accélération? AG 4,5 mètres seconde moins. واش دائما تيكون اجي ملي تعطوني هنايا لا فيتاس ان فونكسيون دو تاي هنا مباشره. دونك لاكسيليراسيون ريبريزونت لا بونت سيتادير لو كوفيسيون ديريكتور دائما. اذا سيتادير غادي ناخذ في 2 موان في وحده اخرى مثلا موان في 1 سور تي 2 موان تي 1 représente la pente, c'est-à-dire l'accélération h. Voilà. Donc il y a 4,5. Donc quel est le mouvement? Le mouvement rectiligne, parce que la trajectoire c'est une droite uniformément variée, car l'accélération est une constante différente de 0. Voilà, différente de 0. Donc prenez la ligne et on passe à la question suivante. La question suivante. Donc, AG, voilà, AG représente la pente
la pente. Pour la déterminer, on choisit 2 points. On choisit 2 points de la droite. 2 points. Voilà. On passe à la question suivante. Déduire la densité F. déduire. F, la force. déduire. استنتج. استنتج من داك الشيء اللي لقيتي. من داك الشيء اللي لقيتي غنستنتج. déduire quoi? L'intensité de la force motrice, la force exercée par le moteur. Déduire la force motrice. Donc, d'après quelle question? La question 3. La 3. D'après la question 1. Voilà. D'après la question 1, on a quoi? Un G égale Mg sin sin alpha, sinus bêta, plus F est égal à M fois l'accélération en G. On cherche F. Donc F est égal à M fois AG plus moins MG sinus bêta. احسن نعملو on factorise par n. ما نديرش نحسب جوج مرات لان حسبنا m وحسبنا n. Donc on factorisons par la masse. Donc F est égal à m en facteur de AG moins G sinus bêta. Application numérique. Donc F est égal à la masse 190 en facteur. L'accélération 4,5 moins G. G, على حسب اللي بزاف باش 10 ولا سؤال فصيلة ميديا فاش sinus de 10. Combien ça donne cette force en newton? Toujours la force en newton. La force, l'intensité de la force, elle est toujours positive. Donc elle a déjà dit le calcul. 525,06. Donc 525,06. Voilà, 06 newton. وديك ضروري خصك تكون طاقة مع AX. فوقاش ما نديروش هاد لا فورس هاد لا فورس سي لا فورس exercée par le plan incliné. هو اللي شاد لو سوليد كوم يعني ضروري خصك تكون عمودية. لا هاد هاد grand R c'est quoi? C'est F plus Rn. Donc R, il a 2 composantes. La composante tangentielle, F, ou bien ce qu'on appelle la force de frottement, plus la réaction normale, la force exercée par le plan. Donc R, N halaka ou F halaka. Voilà. Il a pas le frottement, c'est le F صغيرة. Donc بحال في هذا الحال ما كاينش الفروتمون. Donc غادي نحيد هاد F. ولكن هذه توجور existe. نفهم حيت هاد لو سوليد راه شاد لو بلون شاد. إذا لا فورس اكزرسي توجور بيربونديكولار مع لو بلون. هاد ار اللي هي ار ان. دونك ار ان اللي توجور بيربونديكولار او بلون. دائما صافي. إذا كان لا فورس كاينه دو فروتمون تزيدها. لا فورس دو فروتمون تكون دو سونس انفيرس دو موفمون. Donc on passe à la question suivante. La question شحال دابا وصلنا؟ 4. Écrire l'expression numérique de l'équation horaire x en fonction de t du mouvement de J. L'équation horaire du mouvement. L'équation horaire. Donc déjà, ça vous savez ce matin. Voilà. C'est quoi l'équation horaire? On a un mouvement qui va se dire le mouvement rectiligne uniformément varié. Mouvement uniformément varié. Donc ça c'est la question
La question 4. Voilà. On a l'accélération. Combien d'accélération H? On a trouvé 4,5 par intégration. Intégration. On cherche la primitive. VG ou bien VX. شحال هي VX؟ 4.5 Il y a 4,5 T plus V0. Plus V0. Plus V0. Au V0 شحال؟ 0. Graphiquement, il y a 0. C'est-à-dire que la vitesse VG ou bien Vx est égale à 4,5 fois T. Par intégration. Intégration. Donc, XG, il y a 1 demi. 1 demi fois 4,5 T au carré plus x0. x ديال اين بوان اللي مطابق من هنا؟ اين بوان ا هي لوريجين حيت عطاونا بحال هكا هنا ا وهنا اي بحال هكا. اذا ملي تكون هي لوريجين دونك نلبس اكس و اكس هي 0. C'est-à-dire que l'équation horaire du mouvement شحال عطينا هذه شحال 4,5 divisé par 2 et 2,25 t carré. Voilà l'équation horaire du mouvement. Équation horaire du mouvement. نعم علاش اكس اعطينا هي 0 حيت هي لوريجين راه تماك شفت تماك هي لوريجين كاين لو بوين ا وكاين حداها اي بحال مثلا تدير فلاكس على ما تدير مثلا لاكس بحال هكا تنديرو هنا او اي جي هاد لو بوين او شحال عندها اكس او 0 ولا هاد او بدلوها تما صافي ولكن هي لوريجين دونك اكس ا est égal à 0. Voilà. Voilà l'équation horaire du mouvement. Ou l'équation horaire de la vitesse. L'équation horaire de la vitesse. يعني هذاك اللي غادي في الموتور كي تتغير لا فيتيس ديالو en fonction de t كي تتغير لابسيس ديالو en fonction de t. هذه سي لا ديستانس. هذه représente la distance. كتبوا عندكم هذه سي لا ديستانس. المسافة اللي تقطع la distance. وهذه représente la vitesse. Voilà la vitesse. On passe à la question suivante. La question suivante. La question suivante, c'est la question numéro 5. C'est quoi la question? Sachant que AB est égal à combien? 36 mètres. Déterminer l'instant TP. De passage Non. Je pense que c'est très facile. Alors, la distance. Yes, فين la distance هنا؟ إذا شنو غيبقى المجهول اللي كانت في 36 إذا راه لي زيكزامان ناسيونال راه ما تيكونوش واحد يعني عادي راه تمشي مع ايتاب باغ ايتاب دونك تيكون فاسيل فاسيل ماشي ديفيسيل يمكن تلقى دي كيسيون ديفيسيل واحد شويه جوج لا ولكن جينيرالمون لي كيسيون تيتماشاو مع الكود. دونك اشنو غادي نديرو لا ديستونس ا بي سي كوا لا ديستونس ا بي سي اكس بي موان اكس ا شحال هي اكس ا 0 دونك شحال لا ديستونس ا بي est égal à xb est égal à 2,25 tb ok هذا هنا xa ta xb tb donc tb la racine de quoi? La racine de AB divisé par 2,25. Donc ça donne combien? La racine de AB
36 divisé par 2,25. Donc TB est égal à 4 secondes. يعني داك لو سوليد غيمشي من ا حتى بي شحال يدير ديالو غيدير 4 سكوند. الا بغينا نحسبوا لا فيتاس ديالو في البوان بي شنو غندير؟ بغينا نحسبوا لا فيتاس ديالو في بي باغ اكزومبل. حنا لقينا تي بي. الا بغينا نحسبوا دابا في بي غتساوي 4.7 تي بي. ممكن نحسبوا لا فيتاس ديالو في النقطه بي. واش مطلوبه ولا لا؟ مطلوبه. ها كالكولي لا فيتاس في بي. Voilà. شحال هي هذا لا كيسيون 6 ياك لا كيسيون 6 دونك شحال في بي شحال غادي 4.5 في بي غادي تكون 4.5 تي بي c'est-à-dire 4.5 fois 4 donc VB la vitesse au point B en mètres par seconde 18 وكاين شي حاجه اللي خصها تكون صحيحه قبل ما تجاوب على هادشي يجيك ساهل. هذا خص يكون ضبطيه صحيح 100%. عندك لاكسيليراسيون غتلقى لا فيتاس من لا فيتاس غتلقى لا ديستونس. هذا تكون اوكي. اذا هذا لا بارتي 1 هي لا ديستونس. وي هي لا ديستونس توجور لا ديستونس هي لا ديستونس اكس سي لا ديستونس و في سي لا فيتاس. وعلاش يديروا هاد ليزيكواسيون اوغير؟ باش الا عطيتيني انت لو طون نقول لك لا ديستونس اللي قطع ونقول لك لا فيتاس فاش غادي. اذا عندنا غير لو طون فقط ولا نفذ. اذا هنا عطاونا لا ديستونس طلبوا منا لو طون عاودنا هنا وطلبوا منا من بعد لا فيتاس. دائما يطلبوا منا لا فيتاس او بيان لو طون او بيان لا فيتاس. خاصنا لي زيكواسيون اوغير دو موفمون et l'équation horaire de la vitesse. سيد اجي يكون بالمتر السكند موال بعدين شويه نزل. بون بالنسبه للبروجيكتيل قلنا شنو اول حاجه نديرو هي لو بوين دو ديبار. اول حاجه لو بوين دو ديبار. Le point de départ, c'est le point C. Donc le point C, il a les coordonnées XC 0, YC 0. Il اسمينا في la leçon X0, Y0. غير نسموه هنا C, le point C. كذلك la vitesse initiale. La vitesse initiale. ما يمكنش تكون شي بروجيكتيل سون فيتاس انيسيال. دايما فيتاس انيسيال تتكون دونك في سي شنو هي لي كوردوني ديالها؟ في سي اكس شحال؟ في سي كوس الفا و في سي ايكغيك هي في سي سينس الفا. غير بلا دابا هنا بلاصه ما يسموها هذه في زيرو سماوها في سي. اذا فين ما لقيت انا في زيرو غنسميها في سي. دونك في زيرو اكس هي في زيرو كوس الفا و في زيرو ايكغيك هي في زيرو سينس. نقدروا مثلا في الوطني نديروا نخدموا بالفيزيرو ونعطيهم شي دوني باننا حولنا بالفيزيرو. انا نفسي يوقع داك الخطوه حتى يوقع داك الخطوه. ممكن تخدمي انت في الوسط بفيزيرو ولكن ملي تبغي تكتبي في الورقه ديال التحرير في بلاصه فين لقيتي بفيزيرو غدير لها فيزي باش ما يوقعش الخطا. دونك اون ابليكو لا دوزيام لوا دو نيوتن. دونك شنو غادي نكتبوا؟ شحال لا كيسيون هذا؟ 1 على بارتي 2. دونك غادي نديرو dans un référentiel terrestre, c'est posé galiléen. Et la deuxième loi de Newton s'applique seulement dans un référentiel galiléen, où la Terre c'est un référentiel galiléen, la Terre. Ou la Terre. Dans un référentiel terrestre, c'est posé galiléen. Le solide ou bien le système est soumis à l'action de quoi? À l'action de son poids seulement. باش عرفناها قالوا كاين غير لو بوا وهنا ترسم لو شون دو بوزونتور لو شون créé par la terre G comme ça. G il est toujours dirigé vers le bas.
Bon, on applique la deuxième loi de Newton. On a la somme des forces extérieures est égale à M fois l'accélération. La somme des forces, on a seulement P est égale à M fois AG. Je remplace MG est égal à M fois l'accélération. On simplifie par la masse. Donc AG est égal à G. Par projection, maintenant sur les deux axes. Parce que c'est un mouvement plan, se fait dans le plan. Donc on fait la projection suivant l'axe X et suivant l'axe Y. Et là, voilà. Donc on va dire la projection suivant X et la projection suivant Y. Suivant Y. Donc ça donne, donc projetons sur l'axe, suivant l'axe OX, ça donne quoi? La projection de G suivant X, 0. C'est-à-dire que l'accélération AG, donc AX est égal à 0. AY, moins J. Donc la projection de G suivant X est 0 parce qu'il est perpendiculaire. La projection de G suivant Y c'est moins Y. On passe à l'intégration. Par intégration, on trouve quoi? Par intégration. Vx, Vx. VC cos alpha. C'est une constante. Par intégration. Oui, intégration. X est égal à T. إذا غتكون هي VC cos alpha T plus XC. Plus XC اللي هي 0. La première équation horaire. Par intégration ici, donc intégration. Donc Vy, ça donne combien? Moins GT plus VCY. Il y a VC sinus alpha. Par intégration, Y moins 1,5 GT carré plus VC sinus alpha T plus YC. Là plus XC. Donc XC c'est 0 et là c'est 0. شنو اللي طالبين منا هنا؟ اللي طالبين هنا لو بروجيكتيل يعني ملي داز من لو بوان سي غادي يدير لك لو صون يعني ينقز لها بحال هكا